Hujan deras disertai angin kencang melanda Kecamatan Tamanan Bondowoso Senin sore. Akibatnya banyak pohon tumbang hingga menutup akses jalan. Sementara itu diterjang angin puting beliung, puluhan rumah di Jember alami kerusakan. 5 rumah rusak parah, sementara lainnya hanya gentengnya merosot. Video amatir warga merekam detik-detik hujan deras disertai angin kencang melanda Kecamatan Tamanan, Bondowoso. Kerasnya angin membuat sejumlah pohon tumbang hingga menutup akses jalan. Sejumlah rumah juga rusak pada bagian atap yang terbawa angin. Secara swadaya, warga berusaha membersihkan puing-puing rumah yang rusak dan ranting pohon yang berserakan. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun masyarakat dihimbau untuk tetap waspada kemungkinan terjadinya bencana akibat cuaca buruk. Cuaca buruk juga melanda Desa Pocangan, Kecamatan Sukowono, Jember. Akibat terjangan angin puting beliung, atap dan tembok rumah warga rusak tertimpa pohon besar. Sementara pepohonan di sekitar rumah warga juga roboh. Petugas dari BPBD Jember dan relawan yang menerima laporan langsung menuju lokasi kejadian untuk memotong pohon yang tumbang. Bahkan petugas nyaris tertimpa bongkahan pohon besar saat melakukan pemotongan pohon yang menimpa rumah warga. Hingga tengah malam, petugas masih berusaha membersihkan pohon-pohon yang tumbang. Dari Bondowoso dan Jember, Rizky Amirul dan Bambang Sugiarto, iNews melaporkan.